Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин биир тыйыс айылҕалаах, Аартыка кытылынан тайаан сытар сирдээх Булуҥ улууһа буолар. Муустаах байҕал уораана манна сайыннары уҕараабат. Булуҥҥа тиийэр уонна төннөр олус судургута суоҕа өйдөнөр. Биһиги үөрүөхпүт иһин Булуҥ улууһун Приморскай муниципальнай унитарнай тэрилтэ салайааччыта Владимир Владимирович Алексеев Дьокуускайга үлэ түбүгүнэн кэлэ сырыттаҕына көрсөн кэпсэттибит. Онон ыраах хотугу эргимтэ быдан анараа өттүгэр баар табаһыттар олохторун, үлэлэрин ыйыттыбыт. Биһи тэрилтэбит табаннан дьарыктанар уонна охота уонна рыболовство баар. Ити тугу барытын бу биир соҕотох директор барытын дьаһайабын. Уонна сүлбэ биир үлэһиттээхпин. Миэхэ сүлбэ биир табаҕа түллүүр. Договорынан үс балыктаахпын. Уонна кыыл табытабыт. Онтон Хаһаайыстыбаҕа директор буолбутум 2011 сыллаахтан. Характеристикабын Министерство сельского хозяйства суруйбута. Онно ол туох диэн условиялаах этэ. Именно бу хаһаайыстыбаны уонна бэйэм төрөөбүт сиргэр үлэлээҥҥин сайыннараргар диэн. Киэҥ туундра условиятыгар табаны иитии, көрүү үлэтэ олус уустуктардаах. Кыһынын онно күн көрбөт, полярнай түүн бүрүүкүүр. Кинилэргэ биир саамай быыһык кэмнэрэ дьиэ табатын күһүҥҥү харааллааһын буолар. Хаһаайыстыба табатын барытын биир сиргэ мунньан, ахсаанын ааҕаллар, туругун көрөллөр. Үлэ түмүгэ быһаарыллар биир эппиэттээх кэм үүнэр. Биһиэхэ дьэ үлэбитин ыараханын бу Алдантан племянникпын аҕалбытым быйыл. Дьон тиийбэттэн эбээстэ просто рабочий курдук. Ол уол бын ахсааҥҥа дьаһарыттым быйыл. Ону соһуйар. Бу табаһыттар наа геройдар эбит диир. Сарсыардааҥҥыттан киэһэҥҥэ дылы биһи ахсаан аахтахпыт, таба аахтахпыт. Ол ааҕарбытыгар барыта хилдиргэччи мөхсүү. Итиннэ хараал иһигэр үлэбитин барытын хайаатыбыт. Онно буллаана бу биһиэхэ задача туран, быйылгы туохха задача туран табабытын барытын чиптаатыбыт. Тойуха биһи эрдэттэн чиптаата табабыт. Тойуха мен Российская Федерация племенной хаһайство буолабын. Республикаҕа таба атыллыбын. Например, мен бу былырыҥҥааҥылы 200 түрдэн табаны атылыы олорбутум. Ханна атыылаатыҥ? Усянаҕа, Мубулунскайга, бэйэм соседтым Муббарулонскайга биртилээбитим. Оннук курдук кыра-кыралаан көмөлөрү оҥортоотум то. Табаттыгар ону бэйэ таба буоллаана ахсаанынан даана бириме 4600 диэн ааҕыллан турар. Онно буллаана чааһынай структура эмиэ баар иһигэр. Хас биирдии табааппар миэхэ чааһынай табалаах. Онно табаһыттар хайдах олороллоруй? Туох наадалаахтарый бу наадалаах? Табаһыт олорор диэн наадата киһи наадата элбэх буолар. На самом деле всем не угодишь. Ону туох кыах баарынан оттон дьиҥнээҕэ маннык көрдөхпүнэ биһигини кооперативка көһөрдөһөтаабыттар. Оттон көһүн дииллэр. Ону мин санаабар, например, бу уонтан тахса сыл үлэлээтим, ол көрөрбүнэн биһиэхэ хоту именно коллективизация эрэ кыайан сөп. Олуһун биһи прошение суруйан Ил Дархаммытыгар көрдьүһүү суруйан муомунан хаалларын диэн. Тоҕо именно биһи коллективынан уонна сокуону тутуһан үлэлээтэхпитинэ эрэ табабыт хаалыах курдук. Чааһынай структура бардахпытына биһи илии оттон хаалыахпытына. Олуһун барыларыгар биһи муп директордар элбэхтэр. Хаспыты элбэх хаһаайыстыба бар. Өлөөҥҥө баар, Анаабырга баар, Булуҥҥа баар үс хаһаайыстыба сыалай. Ол түмүктээһинэн биһи, например, муҥунан хаалыахпытын баҕарабыт. Тоҕо все-таки табаны коллективизация эрэ кыайар. Коллективынан эрэ кыайыаххына. Дьоммут тиийбэттэр, хаамай эдэрдэр миэнэ билигин түрдэн биэс саастаах табааттардаахпын. Бары холустуойдар. Чум работница ыарахан, биһа кэлэрэ барара. Эдэр ыччаппыт үөрэххэ баран баран кэлбэттэр. Дьон тиийбэт. Аны проблемалар бааллар аха табаттарга. Бу бу быылга, например, саҕаланыыта январь ыйга уонна декабрь ыйга бөрө булан олох хараҥа дьылбытыгар олох буоратта кыратык диэххэ сөп. Онно февраль ыйга хитиилээхпит. 2 күн иһигэр 16 бөрөнү өлөрбүппүт. Бураанынан эккирэтэ Ол онтукпутун замещик гынаннар муниципальнай образованиебыт головабыт Андросов Афанасий Афанасьевич өйдөөн туран биһиэхэ премия биэрэн турардаах. Биһи ол быйыл бөрө элбэх бөрөнү өлөрбүппүтүн сибээстээн бураан биэрбитэ. Тоннук бэйэбит хаһаайыстыба хаһаайыстыбабыт иһигэр бэйэм лично бэйэм стимуллааммын урут премия биэрэр этим. Урукку сыананан, например, мен сэттэ бөрөҕө Ямаха биэрэр этим. Билигин буоллаҕына бюджет кыра, бурааммыт ыаната олох ыраата барда. Олуһун туох диэн договордаһаммыт ити сэттэ бөрөбүтүгэр би хаччыннан премия оҥоробун. Мен, например, ити все-таки балыкпын атылыыр буоллаам. Ол балыгым уотугар чэнник курдук дьоммор премия бертилибин. Ким элбэх бөрөнү өлөрбүккэ. Ааспыт ылга икки уолум ылан турардаах. Артем Алексеевич Никитин уонна Рупов Николай кинилэргэ премия биэрэн бөрөлөрүгэр. Вот. Оттон туохпут маспыт хоох туундарабытыгар ону бэйэм мастыыбын муора биэригэр кыра икки уолбун бэйэбин кытта ыҥыраммын үлэлэтэ иккиэн үрдүк үөрэхтээхтэр но просто хара үлэни үлэлииллэр биирим КАМАЗка сылдьар биирим оттон туох компьютер өттүгэр ити Меркурий ону маны оҥорор инник уонна үксүн хара хара үлэтигэр Бэйэм оҕолорум да? Бэйэм оҕолорум. Оттон бэйэм агитацияламы эттим тоҕуйаха. Манна даҕаны спокойно олоруохтара этэ. Но миэхэ ыараханын өйдөөннөр тиийдилэр диэхпин сөп. Буолан оттон үөрэбин испэр. Бу хаһаайыстыба иһигэр биһи туох бесхоз күүтүнэн передвижной дьиэлэри биэртилээбиттэрэ. Ол үрдүнэн бэйэм инициативам буоллаҕына кыстык дьиэлэрбитин барытын уларыттыбыт. Хайдах мобильнай дьиэлэри туппутум, каркаһынан бэйэм проегым. Кылаас даҕаны, дьонум ону туох диэн этэбин бу. Все-таки ыал-ыал ыалынан чумработница дьиэтин дьиэ-дьиэ курдук көрөн олоруохтааххыт диэн мин тугум сүбэ. Оннук олороммут оттон мин санаабар оттон удобство баа буолла. Уонна сыл аайы бензин ылабын, Саха нефтегаз быт тарированный диэн нэһилиэккэ уонна бэйэбитигэр туһанабыт. Онтон була 32 тонна. Ону була барытын үллээн, кыыл ытан, балык атыылаан, ол туохпунан эргинэмминэн төлүүбүн. Бытаан, но оборот, оборот эмиэ кыра буолла ити. Ол хайдыка суох. Быйыл булаана мой бизнес диэн проегынан үлэлээммит үчүгэй баҕайы туох ааста мероприятие Булун улуугар таксига онно кыттан инникилээх буолаах ну кинилэр көрдүүһүүлэринэн биһи ярмарка оҥордубут бэйэбит продукциятын атылаатыбыт онно буоллаҕына полуфабрикаттары фарш тефтель барыта таба киэнинэн оҥороммут Буза большая, буза маленькая диэн инник духтары, пельменнэри атын потихоньку продукция көһөр гынабыт. Тоҕо тушаннан атылыыр биһи дьоммут үөрэнэн хаалбыттар тушаннан көрдүүллэрин аны тушаннан атылыыры тохтотоору гынабын. Тоҕо наһаа убыточнай уонна халгыҥҥа барар курдук тушаннан атылаатахха привилегия суох. Бу баччаны расходтугун, оччону ылар курдук. Олуон продукция көйөххө наада дии санаатыбыт. Билигин бу би, например, мин лично бэйэм сүлөммүн, хайааммын, забойдааммын, аҕаламмын 15 табаны үллэрэн, ол продукция оҥорон, детсадпар, оскуолабар биэрэн, хайааммын ол тылай район хантарын ааттаҕым дии. Но онтум тиийбэтэ. Ону биһиэхэ бу мин ааҕыбынан, например, Булуҥ улууска Тиксигэ именно 5 тонна эт наада. Ону вообще ити ити өттүн күүһүрдүөхпүн баҕардым. Хайдар каналлар киирдилэр. Уонна бу быһылга биһи тушенка оҥорон турардаахпыт. Таба этинэн. Полуоп оҥорбуппут. Эмиэ продукция. Ити кими кытта дугуордаан ким диэн этэ тэрилтэбит аата. Астык ас диэн дуу, чокка ас диэн. Олор кытта дугуордаан үчүгэй баҕайы консервы оҥорбуттар этэ. Консервым хараас бүттэ. Онтон тушенка Мари сыата элбэх буолан дьон хайдах маннык наһаа хайаабатылар. Кам баран эмиэ да үчүгэй. Тыаҕа сылдьар дьоҥҥо, например, ити биһи табаһыттарбытыгар даҕаны үтүө баа ас эбит дии санаатым. Тушенка эмиэ кэнники оҥорор буолуохпут. Мин кылытабын сүүс төбө, онтум уже миэхэ 4 тонна курдук буолар буола. Уонна МУП Булунскай биэрэр, кини эмиэ до 500 тысяч, 500, 500 табан ытар буолаах. Мин сыспатах буола или 400 Онтон кыратык бэссэр миэхэ эмиэ. Онон оҥорон мин ити производство оҥорбутум. Ман куоракка аҕаламмын, онтон ыарахан, биһи перевозкабыт ыарахан, аҕуоноккой массыына төлүүбүт. Ол мин соххуос ааспыт сылга көмөлөһөн биһиэхэ туох вездеходная техникаҕа субсидия көрөн КАМАЗ ылбыппыт. Онон биһи хаһан даҕаны итинник техниканы ыла иликпит. Үөрүү-көтүү тааҕыспытын инэн таабыт буолла. Уонна атын хаһаайыстыбаларга эмиэ көмөлөһө Миэхэ сыахтаахпын, мясной. Мин вообще убойниктаахпын. Аҕуон төбөҕө убойдуур убойник биэрбиттэрэ хас 19 сыллаахха буолаата. Ол мин соххуос көмөтүнэн биһи убойник туруорбуппут, онтукпутугар була мясной сыахтаахпын. Ол сыахпын дьону угуйа сатаан, хайыы сатаан, аны була бөһүөлэктэн 3 километр тэйс. Ол ким даҕаны кырдьаҕас киһи суох, барыан баҕарбат, кэлиэн баҕарбат, олуһун чугаһатан биэрдим быйыл. Оборудованиебын көһөрөн боростуой чаана дьиэҕэ көһөрдөм биэрдим. Онно же тугу туруордум? Пекарня туруордубут, көмөлөөммүт. Уонна мясной сыахпын туруордум. Онтукпут кыра пенсионер кыргыттары ыҥыраммын олору үлэлэтэн туһаҕа киирдэ диэхпин сөп. Төлүүгүн да ол пенсионердарга? Пенсионердарга кэпсэтии быһыытынан, дуогар быһыытынан бырыһыҥҥа үлэлииллэр. Оттон хамнастарын ити ярмарка түмүгүнэн хамнастарын ылан үөрдүлэр аҕай. Өссө да оҥоруохпут, өссө да үлэлиэхпит диэн сөбүлэһэн үөрүү-көтүү буоллахпыт диэт. Биһиэхэ дохуот киирбитигэр үөрэбит буолла. Отон балык туһунан хайдах балыктыыгыт туһунан Олох улахан проблема буолла биһиэхэ. Муорабыт анныгар балыктаабаппыт производственно онно айахпытыгар эрэ. Онтон мин хаһаайыстыбам, например, Харуулаахтан Лена өрүскэ барабыт. Онно баран 600 километры бараммын ууннан баран онно баран балыктаатабын. Онно учаастактаахпын. Ыһылга үһүлбүтүт тонна кубатылаахпын. Ол сайыҥҥы балыкка балыктыыбын уонна кыһыҥҥы балыкка балыктыыбын. То миэхэ үс балыксыттаахпын. Онтум буоллаҕына договорын үлэлииллэр. Кубатам бу маннык улахан хаһаайыстыбаҕа кыра дии саныыбын. Начаас толоробут. Атын дьоҥҥо элбэх квоталаах дьоҥҥо, конечно, ымсыырабыт, но биһи эккэ күүскэ үллүөхпүтүн баҕарабыт. Эми ол өттүнэн. Наһаа балыкка охтубакка. Вот. Онтон бу би бу Найба нэһилиэгэр уларыы баҕа буолара турар. Морпорт тутаары гыналлар. Онно бастакы боппуруоһум миэнэ бу хаһаайыстыба биһи ханна барабытый диэн. Табабын кытта ханна барабын, сылгы иитэбит, КПХ-лаахпыт. Ол ити үөрбүтүн кытта ханна тэйэн биэрэбит дуу, например, 2 тыһыынча үс киһи үлэлии кэлэр буоллаҕына, ити таба табаттан туох да хаалбат. Начаас сиэхтэрин сөп. Олон туох эрэ программа толкуйданан дуу, туох эрэ атыннык хайда эрэ үлүөххэ наада дии сүбэ ыйыттарбытым, онон бэйэлэрэ ити туох программа оҥорооччулар сүбэ этэн туох проекка киллэриэхтээхтэр. Мин бэйэм этиим буоллаҕына туох диэн этэ. Кыра кыра завод тутан мальки муксуна ин оҥоруохха сөп этэ диэн теплай туох биһи муорабытыгар укрепление берега ин оҥорон туох уубут элбэх буолла динна оннук кыаллара буолла үлэ миэстэтэ тахсыа этэ. Например, мин ити кыра сыахпар уже түөрт киһи үлэлиир буолла дии. И то ол пенсионеркалар. Эдэр ыччаппыт олох суох, почти суох диэххэ сөп. Кэлэҥҥэ биэҕит даҕаны көрүөххүт. Онтон баҕа санаа эдэр ыччат кэлэрэ буоллар, туох эрэ сокуона үлэлиирэ буоллар. Мин бэйэм аҕам биэнэтэ сыллаахха комсомольскай путевканан кэлбитэ Ньурбаттан. Хотуну айаннарарга диэн. Анаан итинник курдук туох эрэ туохтар наадалар дианыбын стимуллар. Билигин хаччы биэрэбит дииллэр да барыта критерийлээх булан хаалла. Мин дьоммуттан, например, ити дьиэ тутааһыҥҥа, туохха көмөҕө мин дьонум киирсибэттэр. Туохха хаамай эдэрдэрим түрдүн биэстээхтэр. Онтон хокуоммут быһыытынан була 35 саастаах дьоҥҥо эрэ биэрэллэр. Ол хайдара табыллыбат курдук. Хотум билим данное время сыалым-соругум диэн бар дьоммун харыстыахпын баҕарабын, үлэһиттэрбин. Олон кинилэр иннилэргэ сүүрэбин, ону дьон туораттан дьон көрөн этэллэр. Наһаа атаахтатаҕын, наһаа ньээҥкэлиигин диэн. Оттон мин ханаабар табаһат табатын эрэ көрүөхтээх, кини условията барыта бэлэм буолуохтаах диэн саныыбын. Но баҕар сыһыарым буолуо, но мин көрүүбэр оннук. Кэпсэтиибит быыһыгар муора кытылыгар турар Найба бөһүөлэгэр саҕаламмыт муора пуордун тутуутун туһунан бырамыысыланнас боппуруостарын эмиэ таарыйдыбыт. Биэҕэ туох да ким да тугу да төлөөбөт. Такого закона нет, да? Бу бары ханыллар муниципальное унитарное предприятие диэн бу государственное тэрилтэ диэн ханыллар ону уставынан тугунан көрдөххүнэ кэдик биһи правлениелаахпыт улуус булла ди. Но улуус кыаҕа уже тугу хабыллан турар. Алмазный компанияттан туох ылбат, например. Көмө туох. Олун би билигин данный время биһиэхэ оройуоммут улахан тугунан да көмөлөспөт. Моральный эрэ көмөлөһүөн сөп, юридически көмөлөһүөн сөп, бүттэ. Алмазная ким бар, Моладан бар. Бэйэлэрин истэригэр туох оҥордохторо дии. Договор оҥостоннор именно ууга турар тэрилтэлэргэ көмөлөһөллөр. Аны ол ууга биһи эмиэ баарбыт, но тоҕо эрэ биһи киирбэтэхпит. Только би юридически буолааны муора кырыытыгар зарегистрированный олуһун биһини киллэрбэтэхтэр буолаах. Но барытын көмөнү ол уу таһыгар баар тэрилтэлэргэ түмүллэр. Балыксыттарга. Именно табаһыттарга буотах. Табаһыттарга туохтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ тирээн турар сытыы боппуруос олохтоох ыччаты миэстэҕэ хаалларыы, таба иитиитин салаатыгар төрүт үгэс буолбут дьарыкка сыһыарыы буолар. Оттон биһи инициативабыт миэхэ икки председатель республика кэлээхтэр. Солодов кэлээдибита, Бычков кэлээхтэ, оттон олор олорго этэн турдаахпын. Например, бу үс сыл буолла биһи или түөрт сыл буолла ду туохпут табаһыт хамнаһа улааппатаҕа. Субвенция иһин биир ырыынак улаата турар буолла ити. Онно көрдөһүүп бар, биһиэнэ все-таки дьоммут алмаас дии көрөллөр, сэрии дии көрдүлэр, СВО-ҕа миигиттэн, например, бу Найба нэһилиэгиттэн мин өйдөбөп умнабат буоллахпына 13 уол барбыта. То, конечно, биһи хамнаспыт кыра, олоһун. Дьон бары мыынар. Үлэтэ жесткая. Ыарахан үлэ. Сайыҥҥы өттүгэр намного ыарыыр. Аны ол кумаарбыт, туохпут, ардахпыт, сиик те барыта аҕалынар онно. Үлэлии сатыыллар дии. Головнева Елена Христофоровна. Ол миэхэ илэрээ ол үчүгэйдик көмөлөһөн турар. Например, бу би хоту народ, коренной малочисленный народ севера диэмитте. Онтукпута сирбитин бултуур сирбитин быдьыспыттара федераллар. Буоллаана Минприрода эмиэ биһигини олох обязательство туруоран 209 законунан сиргит общедоступный сиргит хүлбэ бырыһына арендаҕа биэриллиэхтээх диэн. Аны туох соседты турар мин территорияба соседты турар Мубулумскай сирин арендаҕа биэрэ сатаабыттар. Онно бу бу правительствоҕа тахсан онно ынырыктаах көмөнү оҥорбуттара ити депутаттарбыт, правительство, юристар ону ол тугу тендеры көтүрэн Оттон улахан аҥаара тоннук көтөрөн за 2 дня көтөрөн тендер буолаа турдаҕына. Онтон туох пострадал я один только от этого. То есть ол кэнниттэн миэхэ мин ааппар, мин хаһаайыстыбам аатыгар анонимно хуруктарга бүттэр. Ындык туох киһи маннык өйдөөбөт туохтара. То маннык буруйу оҥорор, инник гынар, маннык гынар диэн то киһи аатын түһэрэн ынырыктаах балтараа сыл буолла ол. Миигин булбуттара. Аан билигин ол уолбут былаанын бэйэтин аатынан хоруйаатар. Ол хоруйбут киһи билэбит була ким хоруйбуту. Сирбитин ким былдьаспытын эмиэ билэбит. Тоҕо ол сирбит дьаһыыта таҕыста диэн буолар буоллай. Мин 19 сыллаахха учуонайдары ыҥыран бу манна ким диэн баар этэ диye. Министр связи Борисов Александр Ильич. Ол миигин көрдөһөн бу эн чубукун Карулахский хребет. Мен территориям, бултуур территориям Карулахский хребет барыта полностью. Онно именно ол чубукубут подвид буолан хэптиэн ыҥыран, кэпсэтэн, сүбэлээн 19 сыллаахха көсүөххэ диэн буолбута. Ону хомойуох иһин ол сыл быстан хаалбыта дии. Ону ол туох да табыллыбат буолбалаах диэммин ырыттахпына миэхэ Борисов Илья тахсан уола тахсан звоннаан ити туохаҕын этэ. Ыһыах саҕана эн аҕабар обещайдаабытын көссүөххэ диир буо. Туох даҕаны иннэ мин интэриэһи көрбөппүн диибин, то биһи бэйэбит бултуур булпут диибин. Мин кимнин да үллэстиэхпин баҕарбаппын диэн бэйэм мин инньэбин эппитим. Но онно була дальше үллэһэн көрөн бу боруобалаан көрөн баран отон бэйэм мин инньэҕин кинигэ этиэм буолла диэн буолбута. Ону август ыйга миэхэ сэттэ киһилээх туох кэлбитэ, дьоннор кэлбиттэрэ. Комиссия курдук уонна учуонайдардаах, туохтардаах. Ону көссөммүн бултуур угодьялар илдьэммин көрдөрөммүн ону дэби соһуйдулар, хайдах маннык буолуон эбит диэн. То биһи кылбыт баар диэн көрдөхтөрө дии. Уонна оттон соглашение түһэрсэн клуб горных охотников России диэн Онно мээнэ дьоннор буолбатахтар буолах, көрдөхпүнэ барыта улахан дьон, кыахтаах дьоннор буолаахтар. Олору кытта соглашение баттаһаммын бу программа оҥорон 5 сыллаах программа учуонайдары кытта үлэлэстим. Онтукпут бу быйылгы түмүгэ буолар, онно баран эрэбин дите. Мунньахха, онно була чубукубут була трофейнай буолла. Биһиэнэ. Аны булана правление, это клуб горных охотников правление за решениетынан именно бу МУП Приморскай хаһаайыстыба иһигэр бултаабыт булчут ити трофейный туохха киирэр диэн кинилэр клубтарыгар. Онон считай монополист буолан хаалдым. Именно ити Харулаахскай көрүҥҥэ. Мин хаһаайыстыбалар көмө оҥордулар, бензиммин төлөттөрөбүн, например, это проектыма көмөлөттөрөн уонна Нэһилиэкпэр, например, ити пекарня кэлэригэр атыллаһарбар эмиэ ити Асикат диэн фонд тэриммиппит. Именно ити бултунан дьарыктанар уонна спонсорство курдук. Ол хайаан биһиэхэ ити пекарня ылан биэрбитэ. Именно бу хаһаайыстыбабытыгар биһиэхэ килиэппит хоро тахсыбат буолан хаалар, ол килиэппитигэр ыстаадаҕа оҥорорбутугар бэйэбит бэйэбит сакаастыыбыт, бэйэбит ылан илдьэбит. Например, мин дьонум балтараа ый, 2 ый уох буолан ыстаадаҕа сылдьаллар буолла. Олуһун обязательно ити туох туохтара быстыбатын гына килиэптэрэ хайабатын гына бурдугунан эрэ буолбакка мучной аһылыгынан аһыахтаахтар буолла. Ол оннук диэн толкуйдааммыт ити биһиэхэ Асикат диэн клуб бэлэхтээбитэ. Спонсорска көмө биэрбитэ уонна нэһилиэнньэҕэ туох оҥордубут. Например, уопсай баанньык. Парнойдаах автономнай баанньык. Ити баанньыкпыт биһиэнэ үлэлээбэтэ ыраатта. Ону уола нэһилиэк головатын кытта кэпсэтэммит, сөбүлэһэммит, например, ити отоплениета төһөнү диэммин ыйыппыппар сылга 700-тэн тахса тыһыынчаны төлүүбүт диэбитэ. Ити кып-кыра объекка наһаа улахан эбит диэн санаатым. Ону туохха көһүөххөйүн диэн. Уокка көһүөххөйүн мин барытын оҥотторон кэпсэтэн биэрэбин диэммин оннук условия туруораммыт онтукпут бу күннэргэ үлэҕэ киириэхтээх. Кэпсэтиибит быыһыгар Владимир Владимировичтан бэйэтин туһунан кэпсииригэр көрдөстүбүт. Мин менеджер, тыа хаһаайыстыбатын менеджерэ, тэрилтэни сайыннарар экономист курдук образно. Бу манна АГТУну бүтэрбитим. АГТУ. АГТУ. Хаһан бүтэрбитиҥ? Бу тун Уһун да уһун кин да киэнник үөрэммитим. Үлэлии дьомун үөрэнэҕим дии. Олуһун 10 сыллаахха дипломмун ылбытым. Ол ыламмын туох миэхэ үөрэхпин бүтэрбиппин билэннэр туох именно директор көдьүү диэллэр этэ. Бу Приморскай хаһаайыстыбаҕа Булуҥҥа. Манна нормально устроенный үлэһит үлэлиир этим. Стройканан дьарыктанар этим. Ол улаханнык төбөбүн табаҕа охтубат этим. Онтон ол миэхэ агитациялааннар дойдугун хайыннаран көр диэн. Хайыннарбытым диэн, например, дьон көрүүтүн уларыттаҕым диэ. Например, мин тиийэрбэр дьон бу субсидиятын илиитигэр ылбат этэ. Наар простойдук эттэххинэ бу маҕаһыыҥҥа табаһыт киирдэҕинэ кини уочаракка турбат этэ. Тоҕо кини хаччыта суох. Ону мин бастакы задачам туох диэн этэ. Именно бу табаһыт субсидията кини илиитигэр тиийиэхтээх диэн. Ол сылбын иһитистим дии саныыбын. Тоҕо мин кинилэргэ илиилэргэ биэрэбин. Туох кэлэр, ону барытын 10 бырыһан тутуллар. Хамнастан любой тэрилтэ оннук тутуохтаах даҕаны. Онтон булана астара, таҥастара барыта мин бэйэм тугу булбуппун, тугу оҥорбуппун, тугу бултаабыппынан оҥорон таһаарабын. Ол уже мин бэйэм проблема, директор проблема. Мин ийэм местный эбээн чүөчэтэ, аҕам Ньурба Маалыкайа. Оту комсомолка путевканан кэллээди. Олуһун хос ааттаах путевка диэн улуу киһи этэ. Мин аҕабын убаастыыбын. Нэһилиэнньэ да дьоно үчүгэй билэллэр. Тоҕуон ыллардаахха упадок буоларыгар кини эрэ техниката сүүрэн механизатор этэ. Кини эрэ техниката, чааһынай техниката сүүрэн улахан абыраллан оҥорбут киһи буолла. Кыра туох туруорукпун баҕарбытым пока кыаммакка дьабын. Кырачаан кини аатынан пордо тугу дуу ааттыахпын баҕарбытым. Пока ол места туола илик. Ис санаабар буллаҕына все-таки бу именно табаннан дьарыктанабыт туризм эмиэ киириэн наада эбит дии санаатым. Туризмы буолан биһи охот туризмы хаалаатыбыт хас да көрүннээх туризм Ону барытын эмэ киллэриэххэ эбэтэ. Так, уонна 101 сылдаахха миэхэ Финляндияттан учуонайдар кэлээдибиттэрэ. Аны мен опытам таба өттүгэр ынырыктык сөҕөн, ынырыктык тайаан барбыттара. Базовый өттө наһаа да үчүгэй бу устудьуон оҕолорго диэн. Мин иллэрээ сыл дуогар баттаспытым, АГТУну кытта устудьуоннары ыытын диэн. Ол биир да устудьуону бастаан ыла көрө иликпин. Ырааҕа бэт уонна проездпыт ыарахана бэт. Олон ким да кэлэ сатаабат. Ону хайыҥҥы өттүгэр, например, мен маршруппунан үлэм маршрутунан идиэхпин сөп туристары, например, диэн. Тойоха инник буробулу диэппит кими Баба Пенигин көрбүккүт буолуо киинэтин Байбалы кытайан диэн алта сериялаах киинэ устубуппут. Уопсайынан оттон бу хаһаайыстыбалар миэхэ үс киинэлээхпин. Онно буоллаҕына «Море люди» диэн баар эмиэ Баланов Эдуард устубута. Эмиэ мин хаһаайыстыбалар идиэйдэммин кэпсээммин сайыҥҥы өттүн, кыһыҥҥы өттүн кэпсээммин эмиэ сырдаппытым. Үгэс буолбут салаа хаһаайыстыба үлэтин инники торумнарын туһунан эмиэ кэпсэттибит. Перспективе да табаны хайыннарыахпытын наада, сөкүүскөлүөхпүтүн баҕарабыт. Но дьоммут дьон кэлбэтэ биһиэхэ атахтыыр. Бөрөнү кытта киисиэхпитин наада. Онно улахан көмөлөр наадалар, наһаа расходтаах. Билиҥҥи урукку курдук ити омук бураннарын хатаан ылар кыахпыт суох. Тоннук көмө наада хатар ити билигин ити стелс диэн Ямаха майгынныыр һин бураннар кэлбиттэрэ. Ну онтуктарына эмиэ наһаа ыарахан эбит. Диэн маннык өйдөөн ценовой политиканы көрөн көрбүтүм. Все-таки иннэ биһи мессоххоспут эмиэ хайда эрэ субсидия көрүөн дуу, хайда эрэ иннэ ити өттүгэр көмө наада эбит дии санаатым. Мин бу расхоппуттарбын ааҕаммын көрөн арыыбар, бензиммэр, техникам хапчааһыгар наһаа элбэх барар эбит. Считай, маннык ааҕанан көрбүппэр 60 бырыһыаным барыта ол тугум буолуон доходум барыта хапчааска бар. Тойох биһи ыраахпыт, хапаа буох техника хүрбэт, хайдыка хоох. А вообще тох учугайдаах. Тох учугайдаах ты барыта надо, это проблема. А учугай тугурамы бар да хохт. Ол табаны өйдүүр киэрэ үчүгэй бар до диэн. Таба бар була, бөөлөх бар була. Наһаа Ол буолла үчүгэйэ. Тойха оскуола үөрэр, оскуола оҕолоро тахсаллар. Ханаабар инник ото ити таба суох буоллаҕына, дьон дьарыга суох буоллаҕына, ити бөһүөлэк биһиэхэ туу да оҥорон таһаарбат, например. Итинник же боппуруоһу биһиэхэ Российскай Федерация ити учуонайдара кэлэннэр ити бөһүөлэк города-строительнай туох итинник анализтаан көрөннөр, ити морпорто оҥороору сылдьар дьоннор анализтаан көрөн иһи туу биэрэххэ дэһэбий Россия. Биһи туу биэрэхпитий. Биһи иһи бу таба этин биэрэхпит сөп, онтукпут ито түөрт тыһыынчабыт улаханнык оборот килбэт, тойуха бөрөбүтүн кыайбакка сылдьабыт, эһэбитин кыайбакка сылдьабыт. Бу кэнники бириэмэҕэ эһэбит эмиэ элбэх. Хас километр эһэлээхпит. Онтукпут ночоот буолла онтук. Бөрөбүт буолла иһин биир үүнэ турар. Биһиги айар бөлөх аатыттан Владимир Владимирович бириэмэ булан, ыйытыыларбытыгар хоруйдаабытыгар махтанабыт. Чэпчэкитэ суох үлэтигэр ситиһиилэри кини салайар хаһаайыстыбата туруктаах буоларыгар, Булуҥ тундуратын устун элбэх таба үөскээн, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэригэр баҕарабыт. Утум салҕанан иһиэхтээх.